Feasgar math dhut agus fàilte ort dhan leasan seo. Good afternoon to you and welcome to this lesson. Nice to see you today. Thanks for joining me. Uill, 's e Latha nam Beathaichean a th' ann an-diugh agus tha naidheachd agam mu dheidhinn, well, spòrag. It's World Animal Day today, and to celebrate, I have a true story about a sparrow. This happened in summertime. Yeah, glè mhath, glè mhath. All right, let's get started. Sgoinneil. Uill, bha mi ag obair aig a' bhòrd, aig a' bhòrd, aig a' bhòrd. Bha mi ag obair aig a' bhòrd air latha grianach san Ògmhios. Seo bòrd agus mise ag obair. Seo an laptop agam. Aye, agus b' e latha grianach a bh' ann san Ògmhios. Aye, aye. Bha mi ag obair aig a' bhòrd, ag obair aig a' choimpiutair, air latha grianach san Ògmhios. Anns an yurt, anns an yurt. Aye. Bha mi a' taidhpeadh agus, you know, a' leughadh agus a' taidhpeadh agus smaoineachadh, okay, ma-thà, glè mhath, glè mhath. Agus gu h-obann, gu h-obann, gu h-obann. Gu h-obann, well, gu h-obann, gu h-obann, chuala mi fuaim. Chuala, chuala mi fuaim. Aye, chuala, chuala mi fuaim. Chuala mi, chuala mi grogan. Grogag, grogag. Aye. Grogag. Grogag, grogag, grogag. Aye, chuala mi sin. Agus mise ag obair aig a' bhòrd. Aye, chuala mi sin. Chuala mi grogag. Grogag, grogag. Agus dè tha sin? Grogag, grogag. Choimhead. Choimhead. Choimhead mi a-mach air an uinneag. Seo mise. Coimhead. Aye. Choimhead. Choimhead mi a-mach air an uinneag. Tha còig uinneagan anns an yurt, agus choimhead mi a-mach air an uinneag. A bheil rudeigin ann? A bheil rudeigin ann? Ach cha robh. Cha robh rudeigin ann. Cha robh càil ann. Cha robh càil ann. Aye. Cha robh. Cha robh duine ann, cha robh leasan ann. Whew. Taing do Dhia. Aye. Bha e caran neònach. Neònach, cha robh càil ann. Ach chuala mi grogag. Grogag, grogag. Ach, well, you know, sin mar a tha e, sin mar a tha e. Agus an dèidh greis, an dèidh greis, Agus an dèidh greis, you know, bha mi ag obair aig a' bhòrd, air latha grianach san Ògmhios, bha mi a' taidhpeadh, ag obair aig a' choimpiutair, agus an dèidh greis, chuala mi fuaim. Aye. Chuala mi fuaim. Chuala mi grogag a-rithist. Grogag, grogag, grog, grogag, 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 grogag. Och, sin caran neònach. Agus choimhead, choimhead, choimhead mi a-mach air an dome. Seo mise. Seo dome. Dome. Okay. Seo an dome. Anns an yurt. Aye. Agus rafters. All right. Well, choimhead mi a-mach air an dome. Aye. Choimhead mi a-mach air an dome. A bheil rudeigin ann? Feòrag, 's dòcha? You know, dè th' ann, dè th' ann? Ach cha robh càil ann. Cha robh. Bha e caran neònach. Chan fhaca mi Chan fhaca mi. Chan fhaca mi càil. Aye, càil. Aye. Chan fhaca. Chan fhaca mi càil. Huh. Chuala mi fuaim. Chuala mi grogag. Agus choimhead mi a-mach air an dome, ach cha robh càil ann. Aye, cha robh càil ann a-rithist. Sin caran neònach, ach, well, sin mar a tha e. Sin mar a tha e uaireannan. Agus an dèidh greis, chuala mi fuaim a-rithist. Aye. Chuala mi grogag a-rithist. Aye, grogag. Grogag, grogag. Grogag, grogag. Aye. Sin caran neònach. Agus choimhead, choimhead, choimhead mi air an stòbh. Tha stòbh fiodha agam anns an yurt. Stòbh fiodha. Stòbh fiodha. Aye. Tha stòbh fiodha anns an yurt cuideachd. Oh aye, tha stòbh fiodha agam. Agus tha mi toilichte gu bheil. Nuair a tha e fuar, tha mi glè, glè thoilichte gu bheil stòbh fiodha agam anns an yurt. Aye. Agus choimhead mi, choimhead mi anns an stòbh. Anns an stòbh. A bheil rudeigin ann? A bheil rudeigin ann? Aye, a bheil rudeigin ann? Agus bha, o bha, bha rudeigin anns an stòbh. Bha, bha. Chunnaic, chunnaic, chunnaic mi rudeigin. Aye, chunnaic mi eun. Eun. Tweet, tweet, tweet. Eun. Aye. Chunnaic. Chunnaic mi eun anns an stòbh. Huh. Bha eun anns an stòbh. Oh. Tha eun anns an stòbh. Aye, aye. Bha sporag ann. Sporag. Aye. Bha sporag anns an stòbh. Bha, bha. Aye. Ah, smaoinich mi. Aha. Sin e. Sin e. An sporag. An sporag. Anns an stòbh. Aha, sin e. Agus smaoinich mi, ò, an sporag, an sporag bhochd. Ò, ò bhobh, an sporag bhochd. Ò, an sporag bhochd. Ò bhobh, tha sporag, tha eun anns an stòbh. Ò, an sporag bhochd. An sporag bhochd. Agus cha robh teine. Cha robh teine anns an stòbh. Gotta be clear about that one. Teine. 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 Seo teine. Aye. Cha robh. Cha robh teine anns an stòbh. Cha robh. Cha robh. Taing do Dhia. Taing do Dhia nach robh teine anns an stòbh. Ach b' e latha grianach san Ògmhìos a bh' ann, bha e teth. Aye, bha e teth an latha sin. Aye, agus cha robh teine anns an stòbh. Whew. Ach bha sporag anns an stòbh. Ò, an sporag bhochd, an sporag bhochd. Uill. Dh'fhosgail, dh'fhosgail. Dh'fhosgail mi doras an yurt. Seo an yurt agus an dome. Seo an doras. Glè mhath. Aye, dh'fhosgail. Dh'fhosgail mi doras an yurt. Agus dh'fhosgail mi doras an stòbha. Mar seo. Seo doras an stòbha. Aye. Dh'fhosgail. Dh'fhosgail mi doras an yurt agus doras an stòbha. Agus dh'fhàg an sporag uabhasach luath. Yum, zoom. Glè mhath. Agus yum, zoom. Whoa, it's like a two-headed bird. What's going on here? Glè mhath. Aye, dh'fhàg i mar pheilear. Dh'fhàg i mar pheilear. Mar pheilear, mar pheilear. Mar pheilear. Like as fast as a bullet, like a bat out of hell, like really fast. Aye, dh'fhosgail mi doras an yurt agus doras an stòbha agus dh'fhàg i, dh'fhàg an sporag, dh'fhàg an t-eun mar pheilear, dìreach. Yum. Aye, bha i cho toilichte. Bha i cho toilichte. Glè mhath. Aye, agus seo mo naidheachd. An sporag, an sporag anns an stòbh. An sporag san stòbh. Glè mhath.